الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман, вайшин нохчийн пачхьалкх Ичкери марша а яьккхина, хӀокху дуьненахь къобалйина, АллахӀ Делан къинхетамца дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел доьзна хир ду вай ту-чӀогӀа къиза вайна тӀекхечна хилла болу бала, сингаттам. 23 февраля 1944 годехь вай къам арадаьккхина, ямартлонца, тешнабехкаца, дукха чӀогӀа къиза шийлонца Российская империя, империя зла дьявольский, дукха чӀогӀа вай къоман тӀехь массовое убийство, геноцид еш. Цу вайн СССР олуш ю иза, иштта шайн, вай къомана и ша мел долу къам хӀаллакдина шаьш дӀадоккхур ду аьлла, эцу некъаца и план йолуш дуй. Эцу шийлонах дуй. И къам дӀа а кхочур дац, и дийна а дуьсур дац аьлла, иштта дуй цхьана дийнахь, цхьана буса, шийла эцу вагонаш дуй. ТӀе йоьхна йоцуш, кога йоьхна йоцуш, яа йоцуш, мала йоцуш дуй. Эцу вагонаш тӀе а тоьхна, эцу некъаца дуй, леш, дӀабохка лара ца луш, эцу ло юккъе дӀа а Ӏуьттуш, кхин дан хӀума доцуш, иштта эцу некъ бахалла царна, некъ бина зама ю иза вай дайша, наноша, вежарша, йижарша дуй. Шайн кхин дан хӀума ца хилча, и саца а йой, и поездаш, тайгаш юкъахь дуй. И къам вай нохчий дуй. Ара а доккхий, эцу ло юкъе ваха а хууш, сутками латта а деш, и шийлонца дуй, и вай зударий, бераш дала ца далийта, царна гондахь бӀаьрнашкахь, изаршкахь дӀа а хоьттуш дуй. Вай дайша, вай вежарий, къонахий дуй. И шийло царна и мохк тӀе ца кхачийча дуй, царна жиммал а йовхо яла гӀерташ, и го а бой дуй, эцу го царна гӀора бой дуй, ла а леш Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, и вай зударий, и вай бераш дуй, уьш дуй кӀелхьардахар гӀерташ, эцу шийлонах, эцу баларх дуй, шаьш Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, дукха чӀогӀа къиза вайн бала тӀекхечча, дийцина, дийцача дешнаш карор доцуш, царна тӀекхечча хилла цара лайна бала, иза эццул къиза вайн тӀехь иза лелийна зама ю иза дуй. Баккхийчара вай цӀахь, со жима волуш, суна а хийла дагадогӀуш, мовлид долуш, зикар долуш, гулбеллачохь вай керташкахь, и арадахар де цара дуьйцучу хенахь цара бӀаьргех долуш долу хи, церан хуттуш долу хьал, и гичи, хӀокху дуьнен чохь дуй, велла дӀавала дог дохуш, эццул чӀогӀа цаьргара и хьал муха дӀадоккхур дара теша олий дуй, бӀарзлуш дуй, иштта дуй, и хьал хуттуш, и дагах леташ дуй, лаьттина хьадайна хӀумаш ду уьш дуй. Дала мукъалахь вай иза дуьтур ма дац, Дала мукъалахь вай дицдийр ма дац, АллахӀ Делан пурбанца вай кийрахь са мел ду, вай хӀокху дуьнен чохь дахар мел ду, вай нохчий бохуш къонах хӀокху дуьнен чохь дуй, дийна мел ву, Дала мукъалахь, и бекхам вай царна дӀакхачор ма бу. ХӀокху дуьнен юкъахь мел йолу бакъонашца международный дуй, судаш, хӀокху дуьнен юкъера иза бакъонашца вай и военный преступленеш, хӀокху диъ бӀешар чохь цара вайна тӀехь йина йолу дуй. Иза бекхам царна вай дӀакхачор ма бу, Дала мукъалахь, Делан пой. Иза герга а ма ду, дукха хан ма яц и Российский импери дуй, иза хӀаллакьхила дӀаяьлла. ТӀаккха вай и Дала мукъалахь дуй, уьш привлечь бина, хӀокху дуьнен юкъахь дуй, и цара мел йина йолу преступленеш, иштта и царна улле а буьйлу и преступленеш еш, дакъа мел лаьцна, АллахӀ Делан пурбанца Дала мукъалахь иза дӀакхачор бу. ТӀаьхьара хӀокху шина тӀам юкъахь вайна ган а гуш, цара вайна тӀехь йина йолу къизалла, и мел йолу гӀаланаш тӀереттина дӀаяхна дуй, 350 тысяч адам. ХӀокху дуьненна ган а гуш хӀокху заман чохь дуй, дийна, вай вахьдижина цара декъала хилла дӀабевлла уьш дуй. Иштта дуй, 500 тысяч вай къам инвалидаш йина вахьдижина цара дуй. ХӀокху шина тӀам юкъара тӀаьххьара, хӀокху 30 шар юкъахь вайна гина, вайна гайтина хӀумаш ду уьш дуй. ХӀокху диъ бӀешар чохь хӀора ах бӀе шо мел долу, 50 лет мел долу, и тӀемаш чу а бохуш, вай къам цеста а цоьш, вай къам цӀийла а керчош, хьадохьуш, шайн программаш йолуш, цу тӀехь дуй, шайн и Ӏалашо кхочушъеш лаьтташ ю и Российский импери. Тахана цара ХӀокху тӀаьххьара тӀамаш юкъахь латтийна долу Ӏаса-бала вай хьаэцча дуй, царна бохка а белла, национал-предательш дуй. ХӀокху дуьнен чохь церан вайн тӀехь йина йолу Ӏаса, вайн тӀехь латтийна долу къизалла, и массовый убийстваш, геноцид дуй, дукха чӀогӀа йина йолу и военный преступленеш, иза дӀа а теттина царна мара а лилхина, тахана национал-предательш, царна бела а буьйлуш, тӀаккха шаьш Россия защищать еш ду, шаьш церан геройш ду, шаьш церан пехотинцаш ю, шаьш церан шныриш ю, кхин ала хӀума яц церан дуй, шаьш хӀума а яц аьлла, хӀокху дуьненахь дуй, мел долу къаьмнаш хьалха декъаза лелаш болу, тахана дукха чӀогӀа дуй, декъаза болчарах и тоба а ю дуй. Цундела вай дицдан мегар дац, вай эгӀадайта мегар дац. ХӀара тахана цхьана дийнахь хӀума дац, 400 шо ду, хӀора ах бӀе шо муссаза долу, иштта и национал-предательш йовла а йолуш, цара и къонахий дуй, бохка а бохуш, и къонахий дӀабевллачул тӀаьхьа, юха ах бӀе шо чохь, и Россия юха чӀагӀ йолуьйтуш, юха тӀам чу а йогӀуш, цеста а цоьшуш, хӀокху 400 шо чохь хьан дохьуш ду хӀара бала, хӀара сингаттамаш дуй. Дала мукъалахь, хӀара тӀаьххьалера ю церан. ХӀара тӀаьххьалера АллахӀ Дала сплыть йина грязь дуй, иза Российский империя царна, Дала мукъалахь, иза хӀаллакьхилла дукха хан яц, дийцинарг, Российский империя дӀа а яьлла, Дала мукъалахь, и национал-предательш, эцерца дуй, дакъалоцуш мел хилларш, хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала хьаькхина дӀа а яьхна, хӀокху дуьненан маршо, паргӀатонца вай нохчийн къам барт болуш дуй. Вешан даймахкахь нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, дика масал долуш хӀокху дуьненан дагӀар мел ду, Дала мукъалахь, АллахӀ Дела къинхетамца дуй. АллахӀ Дала вай дӀа а хӀоттор ду, цу тӀехь вай къа а хьоьгур ду, хӀокху дуьнен чу вешан дийна мел ду, вай дагӀар мел ду. Нохчи бохуш къонах кӀант хӀокху дуьнен чохь яхьъюьрг дийна мел ву, дицдийр а дац, эцеран хӀуманах эгӀа а делла, эца гӀазкхи, эца мостагӀчун. Тахана дуй, хӀокху дуьненахь дуй, цхьа де, цхьа минот ца йоккхуш дуй, хьоьгуш долу къа вешан маршонна, тӀаьхьалонан истори хӀокху дуьнен чохь кхин а бала тӀе ца кхаьччи, къонахий къахьоьгуш бу, къахьоьгур долуш а бу, хӀокху дуьненан дахар мел ду, и кӀентий вай Дала мукъалахь, вай нохчийн къам мел ду, хир долуш бу. Цундела тахана шега дӀа а ма долу, цхьана хӀуманна са а ма гатде, хӀорш тахана вай АллахӀ Дала зуьйш, хӀокху дуьнен чохь чекхдоккхуш хӀума бен дац, вай Далла хастам беш ду, хӀунда ду аьлча, хӀокху дуьнен чохь дуй, вай чӀагӀдина Дала, Делан некъаца чӀагӀдина, даккхий хӀуманаш гайтина, вай къам хьа а цӀандина, мила-мила ву, хӀун ду, мила ду, вай къоман Дала мукъалахь дуй, тӀаьхьалонах вахьа а дуьллуш, дукха чӀогӀа дуй, АллахӀ Дела къинхетамца, Россеран имперера толам а баьккхина, нохчийн пачхьалкх Ичкери а йолуш, Дала сий дина къам ду вай, АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдовла Дала аьтто бойла вайн. Иштта дуй, вай къам даьхкина а ца Ӏаш 23 февраля 1944 года ара. Цул тӀаьхьа дуй, вай Северный Кавказера къаьмнаш дуй, Крым, татарш дуй, дукха чӀогӀа и къаьмнаш, бусалба мел долу къам хьийзош дуй. Иштта дуй, вай Кавказера мел долу къаьмнаш, царна тӀе массарна а тӀекхаьчча бала бу и, массарна а тӀекхаьчча синга. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам, АллахӀ Дала декъал дойла вай Кавказера иштта декъал мел хилла и къаьмнаш, бусалба нах дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманехь баккхийбеш, Дала декъал бина, АллахӀ Дала шен къинхетамехь бойла уьш а, тӀехула долу вай. Дала мукъалахь, кхин вай и бала АллахӀ Дала ца кхочуьйтуш, хӀокху дуьнен чохь дуй, тахана хӀокху дуьненан бакъонаш йоза а йоьзина, хӀокху дуьненан юкъара международный законаш, праваш дуй, баккхий кхиамаш а беш, эцу дуьненан бакъонашца вай кхайкхамца, Дала мукъалахь, хьекъалца хӀокху дуьненахь и толам а баьккхина, и военный преступникаш вай наказать беш, эцу Гаагский военный трибунал чохь дуй, царна йолуш йолу наказание дуй, дӀакхаьччалц Дала мукъалахь дуй, вай къахьоьгур ду, цу тӀехь къахьоьгуш, тахана, хьайогӀу заман чохь Дала мукъалахь, хӀора дийнахь дуй, лаца луш кепара дакъа а лоцуш, массанхьа а дуй, вай хьабохуш кӀентий бу. 23 февраля аьлла, вай арадахарна аьлла, Францехь митинге гӀерташ бина кечам бара Сайд-Амин Ибрагимовс. Цуьнан тахана хӀара цамгарш уьш йолуш эцу пачхьалкхашкахь и аьтто ца нисбелла, цамгарш йолун дела, цара и бакъо ца луш дуй. Ну, тӀаккха и дара аьлла сецца доцуш, Сейт-Аминас Ибрагимовс и резолюци кечйина йолу, оха диъ бӀешар чохь вайна лаьттина йолу и харцонаш, тӀемаш, вайна тӀехь йина йолу геноцид, массовое убийство, вай арадахар, и мел долу хӀуманна ваӀда дина, иза дӀачулур йолуш ю, и цара принять йийр ю. Иза шадерг вай къоманна хаьа, вай чулуш долу кехат, вай еш йолу митинг, вай беш болу кхайкхам, и кхане ю шуна. И кхане муьлха ю аьлча, и военный преступникаш, оха диъ бӀешар чохь вайна тӀехь бина болу цара дуй къизалла, вай хӀаллакдар, вайна тӀехь лаьттина долу геноцид, харцо, эцу преступленешна, эцу дийнахь и мел долу хӀума хьала а айбина, готовы уьш привлечь бан к уголовной ответственности и наказание дӀакхачо, беш вай и кечамаш бу шуна, Дала мукъ лахь. Вай иза, и де тӀе а кхочур ду, и Россия импери вовшах яьллина дукха хан ца йисина, хӀара дуьне а дуьхьал дуй, тасаделла, цу тӀехь дуй, Дала мукъ лахь дуй, тахана иза герга а елла, и Россия импери дуй, хӀаллакьхила дӀа а елла, и царна йохкаелла и национал-предатель, мах йоцуш, нах йоцуш, цӀе а йоцуш йолу, и хӀумаш церан хӀаллакьхина хӀокху дуьнен чу АллахӀ Дала дӀа а елла, вай къам хьа а цӀарделла, хаза дуьненахь гай дика масал а долуш, ваьш пачхьалкх йолуш, дуьне дахана АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана дукха кӀентий, мехкарий, дукха вай нохчийн къам, эца Европехь массанхьа беш дуй, Сейт-Амин Ибрагимовс хаза связи а бойла, шаьш тӀе а догӀур ду, дӀа а хӀоьттур ду аьлла ду, иштта хаамаш беш бохкуш бара. Кхин дӀайоккху заман чохь хаза шаьш вала волчу Ӏедал цӀарах лелаш беш дуй. Представительш нохчийн пачхьалкх Ичкерин цӀарах бу бохуш, парламент нохчийн пачхьалкх Ичкерин цӀарах бу бохуш беш, организаци цӀарах бу бохуш беш, организованно дуй, массо а меттигашкахь и санна йолу мероприяти, иза къам вовшах а туш, и декхар шуна тӀехь ду, уггар хьалха дуй. ТӀаккха цхьацца бӀе валахь, уггар хаза а хеташ къам иштта метте дуй. Хьалха волу стаг хилчахьана дӀахӀуьттур болуш бу, лаьттар болуш бу, Дала мукъ лахь дуй. ТӀаккха и къам объединить деш, эца къам барт вовшийн гар, вовшийн марзо эцар хуьлуш, эццахь вайн харцо дуй. Цуьнан дуьненан хьалха и кхайкхам беш, дӀагайта аьтто хуьлуш, дукха чӀогӀа дуй, беркате агӀо ю иза, дуьненахь бакъонаш луш меттиг ю иза, иштта чекхдовла, и декхар ду, АллахӀ Дала цу тӀехь вайн Дала аьтто бойла, Дала кхин заман чохь хаза хьекъалца, хаза Ӏилманца, хӀокху дуьненахь кхиамаш санна, и дуьненан юкъера бакъонаш, ООН юкъера дуй, тӀаккха международный праваш, законаш санна, бина кхиамаш болуш, и вайн тӀехь йолу харцо, и хила ма-беззара хьекъалца, и дуьненан юкъера бакъонаш толамаш бохуш, хӀокху дуьненахь дика масалца АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла юха тӀаккха вай декъал хилла, хӀокху диъ бӀешар чохь цул хьалха дӀа мел бевллаш, Дала декъал дойла вай, хӀокху Делан некъаца къахьоьгуш долу, ваьш къам маьрша даьлла, даймахка цӀа а дирзина, доккхуш сагӀа долуш, молла долуш, доьшуш зуькар долуш, деш доӀанаш долуш, АллахӀ Дала дукха чӀогӀа даккхий а деш, барт болуш, хьа а цӀанделла, Дала дуьненан, эхартан Делан къинхетам Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къам. Делера салам-маршалла, марша Ӏадика йойла. الله أكبر.